Psaume 103. Revêtu de magnificence, tu as pour manteau la lumière. Comme une tenture, tu déploies les cieux, tu élèves dans leurs eaux tes demeures. Des nuées, tu te fais un char, tu t'avances sur les ailes du vent. Tu prends les vents pour messagers, pour serviteurs, les flammes des éclairs. Quelle profusion dans tes œuvres, Seigneur! Tout cela, ta sagesse l'a fait, la terre s'emplit de tes biens. Voici l'immensité de la mer, son grouillement innombrable d'animaux grands et petits. Tous, ils comptent sur toi pour recevoir leur nourriture au temps voulu. Tu donnes, eux, ils ramassent. Tu ouvres la main, ils sont comblés. Tu caches ton visage, ils s'épouvantent. Tu reprends leur souffle, ils expirent et retournent à leur poussière. Tu envoies ton souffle, ils sont créés. Tu renouvelles la face de la terre. Nous lisons ici des extraits du psaume 103. Or, on peut les comparer avec une prière qui nous vient d'Égypte. Il s'agit d'une hymne adressée au soleil par le roi Aménophis IV, l'époux de Néfertiti. On sait que ce pharaon a consacré une bonne partie de ses énergies à l'instauration d'une religion nouvelle. Il a remplacé le culte d'Amon, dont le clergé devenait beaucoup trop puissant à ses yeux, par celui du dieu Aton, c'est-à-dire le soleil. Et à cette occasion, il a pris un nouveau nom, Akhenaton. Sa prière a été retrouvée gravée sur un tombeau à Tel el-Amarna, en Égypte, au bord du Nil. La voici, au moins quelques lignes. Tu te lèves beau dans l'horizon du ciel, soleil vivant qui vit depuis l'origine. Tu resplendis dans l'horizon de l'Est, tu as rempli tout pays de ta beauté. Tu es beau, grand, brillant, tu t'élèves au-dessus de tout pays. Combien nombreuses sont tes œuvres, mystérieuses à nos yeux. Seul Dieu, tu n'as point de semblable, tu as créé la terre selon ton cœur. Les êtres se forment sous ta main, comme tu les as voulus. Tu resplendis et ils vivent, tu te couches et ils meurent. Toi, tu as la durée de la vie par toi-même, on vit de toi. Les yeux sont sur ta beauté jusqu'à ce que tu te caches, et tout travail prend fin quand tu te couches à l'Occident. On ne peut pas nier que cet hymne adressé en Égypte au dieu soleil ressemble comme deux gouttes d'eau à notre psaume 103, composé en Israël. Or, le texte égyptien est plus ancien. Il date du XIVe siècle, à une époque où les Hébreux étaient esclaves en Égypte. On peut donc supposer qu'ils ont eu l'occasion d'y entendre ce poème adressé au dieu soleil. Ils l'auraient alors adapté et transformé à la lumière de leur nouvelle religion, celle du Dieu qu'ils avaient libéré d'Égypte précisément. J'ai dit adapté et transformé, parce que si ces deux textes se ressemblent, ils diffèrent beaucoup plus encore, et sur deux points. Premièrement, le Dieu d'Israël est un Dieu personnel qui a proposé une relation d'alliance à son peuple, un Dieu qui a un projet sur l'humanité, un Dieu qui veut l'homme libre. Par exemple, le psaume commence et finit par l'acclamation « Bénis le Seigneur, ô mon âme », qui est typique de l'alliance du peuple d'Israël avec son Dieu. Car une fois de plus, le nom employé pour désigner Dieu est le fameux nom de l'Alliance, le nom en 4 lettres, YHVH, qu'on ne prononce pas, mais qui rappelle la présence de Dieu auprès de son peuple pour toujours. Deuxième différence, dans la pensée biblique, contrairement à la prière du pharaon Akhenaton, Dieu seul est Dieu. Le soleil n'est qu'une créature dépourvue de toute volonté propre. Dans d'autres versets de ce psaume, on affirme « Tu fis, sous-entendu toi, Dieu, la lune qui marque les temps et le soleil qui connaît l'heure de son coucher. Tu fais descendre les ténèbres, la nuit vient. » En d'autres termes, si le soleil a un quelconque pouvoir, c'est Dieu, et Dieu seul qui le lui a donné. Et dans le même sens, nous avons déjà remarqué à l'occasion l'insistance du livre de la Genèse pour bien mettre le soleil et la lune à leur place de créature. Le poème du premier chapitre ne dit même pas leur nom. Il se contente de les appeler le grand luminaire et le petit luminaire, c'est-à-dire uniquement des instruments, en somme. Je reviens au psaume 103. En Israël, donc, il était chanté à la louange du Dieu créateur, roi de toute la création.
C'est particulièrement net dans la phrase « Tu envoies ton souffle, ils sont créés, tu renouvelles la face de la terre ». On pense évidemment au texte de la Genèse. Je cite « Le Seigneur Dieu modela l'homme avec de la poussière prise du sol. Il insuffla dans ses narines l'haleine de vie, et l'homme devint un être vivant ». C'est au chapitre 2 de la Genèse. Pour dire que Dieu est roi, on emploie le langage de la cour. « Revêtu de magnificence, tu as pour manteau la lumière », comme si Dieu avait un manteau de cour. Ailleurs encore, le psalmiste s'écrie « Seigneur, mon Dieu, tu es si grand ». Acclamation royale, traditionnelle en Israël, où le mot « grand » est un mot du langage de cour. Et voilà que la liturgie chrétienne nous propose ce psaume pour la fête du baptême du Christ. Rapprochement à première vue un peu surprenant. Quel lien y a-t-il entre l'acte créateur du Dieu de l'univers et une pratique religieuse d'un certain Jean le Baptiste, des millions d'années après, et à laquelle se soumet un fils de charpentier, Jésus de Nazareth? À moins que, justement, ce fils de charpentier soit venu pour refaire le monde, comme on dit. Rappelons-nous le poème du chapitre 1 de la Genèse qui disait « Le souffle de Dieu planait à la surface des eaux ». Or, le baptême du Christ se déroule au bord des eaux du Jourdain, et saint Luc nous dit « Jésus baptisé priait. Alors le ciel s'ouvrit, l'Esprit Saint descendit sur Jésus sous une apparence corporelle, comme une colombe. » Traduisez, l'heure de la nouvelle création a sonné.